7. 7th lane, Yannick Oligley from Estonia. I na torze 8. 8th Czwarta strefa serii 11 metrów. Bardzo wyrównany bieg. No i tutaj będziemy musieli poczekać na decyzję sędziów, który z zawodników zwyciężył. Nieoficjalny czas. Proszę Państwa o pomoc. Posterczyk, skok ważny. Tak, miała chorągiewka w górze, skok ważny, mierzony na drugiej. Grane, Sosoli. Sosoli na rozbiegu. Grupa pierwsza. Teraz zasądziłaś w grupie drugiej Ben Heiser z Wielkiej. Jadę! Turniej ze Szwajcarii neutralny 169 cm. Bas Marquez z Holandii 12,24, Ramo Kask z Estonii 12,28, Michel Büscher ze Szwajcarii 11,52, Kacper Hont Polska 11,14 i Flavien Antioles ze Szwajcarii 8,64. Na razie dotychczasowe wyniki w dwóch grupach konkursów. Francuska Nana, udanie w trzeciej próbie 175 cm. Jaka będzie odpowiedź Pauliny Rygarskiej? Niewiele zabrakło. Dziękujemy bardzo.
Estonii 192 cm. Z Francji, na torze 5 Maria Baszko z Białorusi, na torze 6 Krystyna Bades z Rosji, tor 7 Jacob Lloyd ze Szwajcarii, tor 8 Sophie Krumbel z Holandii. 200 meters women, first line, Valita Manolai, Estonia, second line, Daniel McGreeford, Great Britain, third line, Paulina Lidarska, Poland, fourth line, Sarah Schuschart. Jeszcze Kuba, na 04. Nie udało się w pierwszej próbie. Jana Wygranek. Niewiele do tego zawodnikowi. Jest, bardzo jest Jana Wygranek. Pierwsza próba, 2 metry 9 cm. No i także tym razem nie udaje się pokonać. Jana Wygranek także nie zalicza drugiej w podejściu wysokości 2,7 cm. Aleksandr Dzierżakow. Bez problemu także udało się wystartować do ostatniej, 4. serii tego biegu na 400 metrów. 48-81 w tym sezonie z Holandii. Z najlepszym też rekordem życiowym 47-88. Czy Holender potwierdził to tutaj w tym biegu? Wydaje się, że tak. Nie, jednak zawodnik z Białorusi na torze 7. Edward Finka. I teraz Holender dopiero zaczyna finish. Cindy Golas. Ale nie na roku Białorusina. Jeszcze Rosjanie zbliża się do Holender. Chociaż Białorusi słabnie. No i jesteśmy ciekawi, kto też
Składecznik zawarł się pierwszy na mecie, czy to był Nikola z Holandii, czy Michał z Białorusi. 48-79, taki nieoficjalny czas zwycięzcy tej ostatniej serii. Poczekamy teraz na wyniki i oficjalne rezultaty sędziowskie. Bardzo zacięta. Plain talking, take us so far, broken down car, like strung out old stars, plain talking, served us so well, we traveled through hell, know how we felt. Netherlands. To drugi Janek Oiglane z Estonii. Secondly, Janek Oiglane, Estonia. To trzeci Richard Rix. I tym razem udało się ustanowić. Na torze pierwszym Stinky Bolas z Holandii. Stinky Bolas, wydaje się, że tak. Elko Stinky Bolas, Holandia. Znakomitym czasem 14.02, to chyba będzie najszybszy. Jako trzeci Janek Oiglane z Estonii. Nieudana ta próba zawodnika z Estonii. Janek Oiglane z Estonii. Swojej drugiej próby. Pierwszy rzut był nieważny w wykonaniu Estończyka, teraz minut 29 to wynik z drugiej próby. Teraz zdecydowanie dalej, pod 40 metrów. Don't know how.
I drugi skok zawodnika z Białorusi, Anatolij Koszer, w tej chwili zdobywa 4,20 m. Polska, 67 Roland z Wielkiej Brytanii, 55 Marii Klauk z Estonii, 36 Valery Rega z Szwajcarii, 58 Hanna Mai Wajkla z Estonii, z 75 numerem Paulina Ligarska Polska, 35 numer Lonnie Jacobs Szwajcaria, 68 Katie Staten Wielka Brytania, 65 Daniela McGifford Wielka Brytania, z 50... Nadine Mersen, Holandia, 2:12:94. Aleksandra Wotwina, 2:13:80, a w międzyczasie Aleksander Dzierżachow z Białorusi, udana próba na 4:70. Lavi Antilla ze Szwajcarii nie pokonał 4,70 m. Jan Oiglane z Estonii udanie z kolei wrzucił szczepem. Zobaczymy jaki wynik zawodnika z Estonii. 66. I wystartowała pierwsza grupa. Biegu na 1500 metrów, 15 zawodników. Szwajcaria, Estonia, Wielka Brytania i Polska. Mam 15. Nie wysyłam na razie. Ogrożenia mają do wykonania biegacze. No widzimy, że jeden z zawodników Wielkiej Brytanii typowo rekreacyjnie do każdego ten bieg. Trójka zawodników tutaj jest brana pod uwagę, jeżeli chodzi o czasy i punkty, a więc a z kolei jego koledzy na prowadzeniu dwójka właśnie zawodników Wielkiej Brytanii prowadzi.
po tych 8 metrach. Jeszcze 2 okrążenia tego samego. 2,5 okrążenia, przepraszam, tego samego zawodnika. W tej chwili na prowadzeniu zawodnik ze Szwajcarii. Michel Bucher na prowadzeniu. Ale już Anglicy ponownie wysuwają się na czoło stawki. 2 okrążenia pozostały do zakończenia tego biegu. Jesteśmy ciekawi, czy ten ostatni Anglik zostanie zdecydowany tutaj, bo teraz czołówka narzuciła szybsze tempo. Richard Rix w tej chwili dopiero przebiegł metę, to będzie miał do pokonania jeszcze 2 kółka, a czołówka już kończy kolejne okrążenie, znowu Michel Bucher na prowadzeniu. I tutaj czołówce zostanie jedno okrążenie. Czy Richard Rix zostanie zdobywany w tym biegu? No to była taka mała ciekawostka. Anglicy cały czas walczą o zwycięstwo, no i też ostatni Anglik w tej chwili ogląda się do ciebie, gdzie są ci partnerzy, rywale, no i w tej chwili Richard Rix zostanie zdublowany najpierw przez dwójkę swoich kolegów z reprezentacji, a później przez pozostałych graczy. Dwaj zawodnicy z Wielkiej Brytanii między sobą rozegrali walkę o zwycięstwo. William Ramsey zwycięża i Ben Hazer na miejscu drugim, a Michel Bucher w tej chwili na miejscu trzecim. 4 minuty 20:88, nieoficjalny czas zwycięzcy. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda oficjalnie. A William Ramsey jeszcze będzie miał jedno okrążenie do pokonania. William Ramsey rozpoczyna ostatnie okrążenie.